Le propriétaire rentre tout alors chez lui, son chien aboie sans cesse devant lui. En réalité, Cameron est atteint d'une maladie incurable, il n'a plus beaucoup de temps à vivre. C'est pourquoi il s'est cloné, pour que le clone prenne sa place auprès de sa famille pour le reste de leur vie. Tous les gens confondent le vrai et le faux propriétaire, seul le chien reconnaît la vérité. Cameron regarde le clone s'intégrer parfaitement à sa famille, il a l'impression que tout ce qui lui appartient a été volé. Sa douleur est insurmontable, mais il est impuissant à rien changer. Trop nostalgique de sa famille, Cameron se faufile chez lui la nuit même. C'est son propre clone qui lui ouvre la porte. Le clone semble savoir que Cameron va bientôt disparaître. Il lui rend sa bague de mariage. Cameron entre dans la chambre de son fils et le réveille. Père et fils boivent des boissons comme si c'était du vin, ils parlent de choses qu'ils n'avaient jamais abordées avant. Pendant la conversation, Cameron pleure. Il étreint son fils fort, cherchant à capter cette dernière chaleur. Puis il va dans la chambre de sa femme, la réveille en la caressant doucement, le radio est silencieux et discret. Des souvenirs merveilleux reviennent sans cesse à sa mémoire. Après avoir fait tout cela, Cameron remet la bague de mariage au clone. Le clone promet de prendre soin de sa femme et de son fils. Il se serre la main, comme pour achever une sorte de cérémonie de transmission. De retour au laboratoire, le docteur dit à Cameron qu'il a effacé les souvenirs du clone à son sujet. Mais avant ça, le clone lui a laissé un cadeau. I love you. Look me in the eyes and tell me you love me. I love you, Captain Tanner. Always have. And always will. On dit que le cygne chante une mélodie magnifique juste avant de mourir. C'est précisément l'inspiration de ce film. Avant de partir, le héros veut laisser à sa famille un lui-même en bonne santé pour les accompagner. Il n'y a personne de naturellement courageux dans ce monde, il n'y a que ceux qui choisissent d'être courageux pour l'amour.